Ti Masakbayan. Ti napalabas, indanon ni Willie ken ni Henry, tinangeg na asaritaan da Brigida, apasiputan na ni Henry. Tapno saan na maduktalan ti relasyon da Henry ken Bianca. Saan da pailaang agkitkita, iti kantin ti pagadalan. Iti sabali abangir, naibagamot ni Magda ken ni Macario, anauman iti kinababaero daytoy. Kat mabalin na apapanawan, iti kumpanyada. Kabayatan na, inaramat mo't ni Henry ti inten ni Brigida a kwarta. A pinagabang iti siled, apagsinsin narakanda ken ni Bianca. Nagpamarang dagiti dua, adadakkel da ti awawagan da, iti daddy ken mami. Papagayam, denggen ti tuloy ti serye tayo itaalawas a napaulwan. Mananggundaway, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Ano santa pa yung roddag sinarak dito eh? Imbag tulo na makaturpos ta, wen? Agawid ta ka din? Uy na, tama sigurado ka madanaganin ni mami, no jak pala sumangpet. Kapilitan nga rod nga agawid ta. Amangan mat numaamon ni daddy. Basta awan klase ta, umay ta dito eh. Daytoy asilid ti umok ti ayan ayat ta. Imay idikalman nila kay Macario. Imbagam ka di ang nagsarak kami kin ni Henry? Saan? Basta, imbaga ka jakan mo no napanan. Imbaga nga amangan no, ada nangawis kan ka. Agyaman haktaam mong ti imbagam. Ay, numabalin. Jak kaya takaluban ti mading aramid. Apay no sardangam ngaminan da ito nga aramida ang Bianca. Anya ti sardangak? Ti makirelasyon kin ni Henry? Wano ni Macario? Agpili ka. Rumbang amay salaang ti karelasyon mo. No isinak ni Macario, saan ako na makaturpos? Ngam, jakmat kayat nga isina ni Henry. Gaputa ay ayatak. Imbag man tama inusok mo ti mangluko iti tao. Makunkonsensya ak pa yun. Anya ko matibasol mo, katsyak mat ti mga aramid iti dayta. Ay na, Glenda. Utek laang tapno lumungaw da tao. Oh, ada ka matgayam, daddy. Nakarubwata kon amapan iji pagadalan. Ala, lumugan ka nga ruden, tamapantan. Nakalukat mo ten ti ruangan ti lugan. Okay, Dad. Ay, gayam. Napanami di rabi eh. Sorry Adda nagawis ang kaklasit. Pinilit dak na iminom. Gaputa sa anak anairwam. Diyak matang mo anak katurog ak iti sofa. Diyak pa'y maawagan ti cellphone mo. Lobat ngamin, Dad. Sorry Please, di na ko makagura. Saan ton ang maulit? Promise. I love you, Dad. I love you, Bianca. Kat di na ko maisuksukat. Apay ko mga isukat ka, kat nagsingpot ka kanya. Jaktun makasarak itikaskan ka kasingpot. Itud ko amin ang masapsapol mo. Basta di ka makirelasyon iti sabali. Ikarik, saan kanto nga isukat, Daddy? Apaya di ka imawag, no di ka makasangpat. Tapno jak nagururay. Nalubat nga minti cellphone ko. Sa mesa, nadadailan tilugan. Iso at tinarimaan ko pa'y, sakbay nga intuloy ko tinagbiyahe. Kasta ka di. Kat, kumusta ti kabagyam nga agsakit? Nakagatang dan iti agas na. Sana naparikot. Agyaman dalaunay kan ka iti inted mo. Kaano ka kadimanen na mapanijay? Mabayag pa'y, love. Intunog gumatang damanan iti agas ti masakit Umayak tuman ba't agpasyar iti ayan ti kabagyam? Una. Intanto mo tagpasyar ijay lugar yung. Yam amunak kadagiti kabagyam. Di mo ka di madlaw akanayon nga awan ni Henry dito'y balay mo? Apay kadi akanayon mo asipsiputan ni Henry. Adda nakakita kenkwana nga dakadwa na a babae.
Kinibin na kanupay. Amangan no umapala ang dagita amang idandanon kan ka iti palso adamag. Anya ko mati apalanda. Imbaga dalaang mati nakita da. Ibagadakan ka nga ada babae ni Henry nga uray awan mo. Ulitak nga ibagakan ka. Agridam ka kuma. Kasi ka amang namnama anapudnukan ka ni Henry ngam saan matgayam. Lucia, awan pa'y nakitak amadi nga inaramid ni Henry. Saan mo kuma adadaulan tinasaya at apanaglangan mi? Saan ko adadaulan, manang? Kaya't kalaang nga isakit. Agyamanak, ngamjak kasapulan ti panangisakit mo. Padpadaksamat ni Henry. Pards, kanayon kayon samat nga agsinarak ka ni Bianca. Ah? Amangan numakadlaw ni Mamim. Kanayon ko akailim ni Bianca. Naragsakak. No iso ti kadwak. Ha? Taimbaga kon. Amangan no agsikog. Delikado ka. Saan kumapay mat nga agsikog Tagad adal kami pailang mat. Kasano kumaasaan nga agsikog? Kat kanayon kayo mat nga agkita. No nilove mo abakait. Saanan nga agsikog dayjay? Uray saanin Agbalin pa'y aparikot. Apay kumaparikot. Ti bagamkit di. Bakiten. Isuasaanan nga agsikog. Ano niya bakit kita man nagkakudita banyo? Friend, kasano da ito yan? Positive mati resulta ti pregnancy test ko. Ay, daytan niya bagbagak. No makidan na ka, sigurado nga agsikog ka. Anya ita ti aramid. Anya pa'y ngay, iyanak mo Kasano? Agadalak ka di amasikog. Saan ka di akababain kat awan asawa? Ibain mo ti agsikog. Ngam saan mo nga ibain tinakidan na iti lalaki. Masapon nga ibagakin ni Makaryo amasikogak. Tapno ad-ado ti itad na nga allowance ko. Saan ka di ani Henry ti ama ti sikog mo? Wan, ngam sigurado asaan pa'y amangtad iti allowance ko. Tapadak mat nga estudyante. Kunam siguro asaan ko nga mga damanan sa bali a babae iti biyag mo. Anya ka diti bagbagam, awan ti babaek. Di na kun ulbudan pa'y. Agresign kan iti kompanyami, no dapay delikadesam. Awanan kay tibain. Agresign. Apay. Imbagak idikan kan, anauma akon iti kinababaerom, san ka di? Ngam nakirelasyon kalaptay ti sabali a babae. Anya itati kayat mo mapasamak. Nawayakan a pumanaw diti balay ko. Pati kotse ibatim. Kukwak dayjay. Magnaka arumwar. Saan kumamat, Magda? Di na kumamot pag-resignen. Kan saan mo kumamot nga ibabawi ti kotse? Namin anon ang nagpakpakaasya kadi na kumaisuksukat. Ngam insukat na klata. Isa pumanaw ka na. Naumaakon kan ka. Di kan kayat amakita. Kasano da ito yun, Henry Honey? Positive matan ti resulta ti pregnancy test ko. Masikog ka. Kasano ti panagadal mo? Dahil tangarod ti parikot ko. Kasano no dakkel ton ti tiyan ko. Alangan amapanak pa'y laang iti pagadalan. Kasano na maamuan ni Daddy mamasikog ka? Bagak nga takin ni Daddy amasikog ka. Saan nga tangagungat? Ang mga nupilitin na amang ikalaysakan ka. No ibaga na ngagkalaysata. Dagkalaysata. Ibagam kin ni Mamim taagkalaysatan. Anya? Ibaga ka ni Mami ngagkalaysata? Ne. Apay ang mariribukan kalaunay. Kaslamat narbakad suuran de tarupam. Nagalas. Masikog ni Bianca. Ibaga na din nga ibagak kano ka ni Mami tagkalaysa kami. Tiam muna ka di. Kat pudno amamim, ti awagam iti mami. Di naam mo, akalivin mo.
Kat, anyang iti aramidam? Jack nga rutam mo. No nagatel ko ma. Jack mo, no anya ti kudkudak. Daitan ti bagbagak. Ita, kapilitan nga agpili ka. Ni Bianca, wenno, dayjay abakat. Napatag ti panagadal ko. Kat ni Brihida ti back-up iti amin. Ang napatagmot ni Bianca. Anyamatan. Ikalay sana ko man ni Henry. Tapno mairano dak iti kinabak nang da. Masiguradong ka di abak ng da Henry? Adda ka di marigrigat adekotse. Sa bagay, kasanon nila kay Makaryo. Sapay galante. Itad na amin nakidawang. Ngam saan kung ay ayatan talakayon. Piman mo't ala kay Makaryo. Mangnamnama iti awan. Pasensya laangan. Sana bale, tanaragsak mo't iti sidong ko. Maragsakan nga ta? No ibagam masikog ka? Apay adi ka matagtagari. Ada ka di pakariribukam? Nasakit ti ulok. Marigatan ak iti imparami ti professor mi. Iso ita ti pampanunutak. Kasta ka di? Henry, mabalin ka di nga agkalaysatan? Agkalaysa? Saan ka di may mayat? Inton makaturpusak? Kaya't mo asawan. Aguray tapay, itinasurok amay sa atawan. Mabiit lang nga urayan daytahan, love. O sige, agtalakakan ka, Henry, love. Pards, nakapili ka din. No asino ti pilyam kadag iti babae iti biyagmaw. Tubing, wano ti bakat? Di nakman riribukin. Lang aro din nakaturturo gamang pampanunot. Ay, kunak man, no naganas ti maadaan iti dua ka relasyon. Wala, no saan nagsikog ni Bianca? Ay, amangan no sa pulan na kati daddy ni Bianca. Kat ibaga na nga ikalaysam ti anak na. Nagmayat ko ma, tapno maerano dak iti kinabak nang da. Agam awan mat aramatak amang ikalaysa iti anak na, no bilang. Ay, saan ka makaliklik no dumakkel ti tiyan ni Bianca? Dakkel aparikot da ito, Pards. Jack amuno niya ti aramidak. Buyaam ti video nga inala, ti binilin ko. Adtoy, kita Kita man. Ni Henry, adda ka innagak na babae itirwangan ti maysa asiled. Kita ti sumaruno nga aramidan da. Imunagda iti siled, sada inrikap. Padpadaksak ka din ni Henry, manang. Napatag ka kanyak. Iso adyak kayat alukwan na ka ti asino man. Lucia, i-forward mo man kanyak dayta a video. Agsarita kaminto ka ni Henry itinalapat. Ariglado, manang. I-forward ko kan ka. Nagsakit a panunutan. Nga isukat na kati ay ayatam. Ar-aramaten na kalaang ni Henry, manang. Nagturpos to dayjay. Masiguradok a panawan na ka. Luklukwan na ka di, Henry. Apay kung maalukwan ka. Napatag ka iti biyag ko kunak manan. Napatagak ka di. Wano ti kwartak tinapatag. Ne, anya ka di dayta, sasawa mo? Nagdamag ti kapsat ko. Kat si kakanutin ang bayad iti abang dayjay asiled. Apag sinsinarakan nyo iti babae. Palawaga ka, lava. Saan ko nga ayatan ti babae? Sika lang ti ayatag. Ulbod! Nupod no nga ay ayatam ti maysa a tao. Saan mo alukuan? Inaramat naklaang, Henry. Iso a pumanaw ka iti sangwag.
Katjak kayaten makita ti panagrupropam. Um, Panaw! Hello, honey. Mabalin ka din nga umay ka dito'y Blue House. Dito'y umok ti ayan-ayat. Adda dito'y ni daddy ti kayat ko asawan. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te serye tayo itaalawas ang napaulwan. Mananggundaway, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.